Halo abang-abang mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Udah cepetan, jangan sampai gua acak-acak nih bibir lu. Iya udah ya. Ya Allah, berilah hambamu jalan, walaupun jalan yang berliku, yang penting masih bisa dijalanin. Asalkan jangan jalan buntu aja ya Allah. Jadi gimana, Li? Gua udah bawa anak gua ke sini. Masa lu berani nolak anak gua? Bukannya gua nolak, Roy. Tapi apa? Apa lu lupa dulu? Kalau nggak ada gua sama Amar, mungkin lu jadi orang miskin sekarang. Apa perlu gua telepon Amar nih, biar lu mau nerima anak gua? Amar siapa, Pak? Amar teman bapak juga. Dia ngasih modal di perusahaan bapak sama perusahaan Om Rohili. Jadi dia orang paling berpengaruh. Oh, begitu. Nggak usah, Roy. Amar nggak perlu tahu soal ini. Gua nggak mau Amar marah sama gua. Makanya, lu terima lamaran anak gua. Bel, Bella, kemari nak, cepat. Loh, tadi katanya nggak ada Bellanya. Waduh, udah berani bohong lu ya sama gua, Li. Iya, gua bohong. Mending lu ngomong langsung aja sama anak gua, Roy. Terserah dia mau atau enggaknya. Kenapa, Pak? Ini Bel, Om Rohili mau ngomong. Kenapa, Om? Oh iya, Om kesini mau jodohin kamu sama anak Om. Ini anak Om, Bel. Halo Bella, kenalin, aku Panji, Panjaidut. Maaf ya Om, bukannya sih menolak, tapi Om datang di waktu yang kurang tepat. Maksudnya? Saya udah punya calon suami, Om. Jadi, Om gak usah capek-capek jodohin saya sama anak Om. Udah denger sendiri kan, Roy? Anak gua gak mau dijodohin. Oh, kamu berani nolak saya? Oke, kalau begitu, gua bakal suruh Amar kesini. Lah, jangan, Roy. Halo, Amar. Kamu bisa ke rumah Rohili sekarang. Ini, Rohili menolak perjodohan anak gua. Lu bisa nggak kesini bantu gua naklukin anaknya Rohili? Oh, nggak bisa. Ya udah, besok gua tunggu di rumah ya. Kita ke rumah Rohili. Ya udah, assalamualaikum. Besok gua kesini lagi sama Amar, Rohili. Kalau sampai lu nolak lagi, gua bakal ambil seluruh aset-aset lu. Gua pastiin juga lu bakal jatuh miskin. Ayo nak, kita pulang. Aduh, gimana ini Bel? Kayaknya Om Roy serius. Bella lebih baik hidup miskin, Pak, daripada hidup nggak bahagia. Tapi Bel. Oh, Bapak lebih milih harta daripada Bella. Bukan begitu, Bel. Bapak sama aja sama Om Roy. Aduh, kok jadi gini sih? Bel, Bella. Siapa Pak nelpon? Kayaknya serius banget. Itu si Roy minta bantuan sama Papa. Bantuin apaan, Pak? Jodohin anaknya Roy sama anaknya Rohili. Kok Bapak yang disuruh? Bapak kan orang yang paling ditakutin sama Roy sama Rohili. Soalnya dulu Bapak yang ngasih modal buat usaha mereka berdua. Sampai mereka kayak gini sekarang. Jadi permintaan Bapak nggak bakalan bisa ditolak sama dia berdua. Jelek-jelek begini kan Bapak orang. Oh begitu. Kalau permintaan Mama, Papa berani nolak nggak? Ya enggak lah. Apapun permintaan Mama, pasti Papa turutin. Mama kan dari tadi minta ambilin tisu, kok nggak diambilin? Oh iya, Papa lupa. Yaudah, Papa ambilin dulu. Nih HP lu, Ing. Ada yang telepon kagak, Ber? Lah, udah. Buset dah, Bella nelpon 10 kali. Lu ngapa kagak bilang-bilang sih? Lah, siapa yang tahu? Dah, mampus dah gue ini. Gue telepon dulu dah. Halo Bel. Maaf, tadi HP abang lowbat, lagi dicas. Oh, Om Roy ke rumah. Terus bapak bilang kan kalau Bella udah punya calon suami. Alhamdulillah, bagus dah. Hah? Besok Om Roy ke rumah lagi? Yaudah, Bella tenang aja. Besok Bang Toeng dari pagi di rumah Bella. Yaudah Bella tidur aja dulu, jangan mikir yang macem-macem, oke? Yaudah, assalamualaikum. Ngapain? Tadi temen bapaknya Bella ke rumah lagi sama anaknya, Ber. Terus? Dia mau jodohin Bella sama anaknya. Lalu? Bagus, bapaknya Bella udah bilang kalau Bella udah punya calon suami. Kemudian? Bibir lo kemudian. Udah, gue balik dulu. Ngantuk gue curhat sama lu. Besok-besok kalau curhat, bawa kopi. Kopi gue serenceng habis sama lu. Besok gue bawa pabriknya. Puas lu? Boleh tuh. Kek. Ing, rumit banget dah kisah cinta lu. Kayak benang kusut. Jadi pengen tawa gua. Kek. Pokoknya Bella tenang aja. Abang bakal perjuangin Bella sampai titik berubah jadi koma. Iya, makasih ya bang. Semalam kamu kemana, Ing? Semalam HP saya lowbat pak, jadi nggak tahu kalau Bella nelpon. Bapak udah bilang sama Roy kalau Bella udah punya calon suami, tapi Roy tetap maksa. Hari ini dia mau kesini lagi. Kalau sampai Roy bawa Om Amar kesini, bapak udah nggak bisa nolak lagi, Ing. Pokoknya apapun yang terjadi, Bella nggak mau pak dijodohin. Iya bapak paham Bel, tapi udah bapak tenang aja. Selagi bentuknya masih manusia, Toeng kagak bakal mundur pak. Maaf, lama Roy, macet soalnya. Iya, nggak apa-apa bos. Ya udah, ayo kita ke rumah Rohili. Kita kasih paham dia. Udah lo tenang aja Roy. Kalau ada gua, pasti kagak berani dia nolak. Mau dia gua tutup usahanya. Ini baru pahlawan sejati. Udah yuk buruan. Ayo dah.